Saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Malam yung manan kagayem. Salamat. Kumusta manan? Okay lang ba yung aking mic? Mas lakumkumjas niya. Okay, yan. Bueno, at yung manan ngayon tayo kakadwa itang malam di Sabado. Programa tayo. Si Kaken Tinapalabas. Salam sa kumata. Natalgad da kasasante sang bayan manan na ito programa tayo itang amalem. Kadwa ka rin iti DZTP Radio Tiradpas. Alex Molina, ito at DZTP Digital TV ken YouTube. Joe Marie Habab. Course, at timanan to, piloto yo. Magayam yo, tinangatang gen karagitilang langalang. Your dear, Manong June. Well, tingaro, dagiti muna bilang musika.
Ta saan nasisya tiglag igwaken ka ngem nupay nugasta di muntua mauray asideren ka uray pay masaktan to'y rigna kapukin ayat tagit turak kapukin ayat agsangsangita dadi mo man masubadan napudnong ayat kapukin ayat nagbalinag kamat nga hagkit kitaw kinapudnong kaniya kapukin ayat aganam sa agapukin ayat kapukin ayat aganam sa agapukin ayat Ditaden na awan nagbasula ay naramid kumet amin a pagragsakan ngimanyak ang subad mo sinagtamlaeng to'y puso di mo inilala napudno nga ayat ko karing kanya ingkat tinalikudan martir a puso na ikala anya pa'y ti serserbina nasampit alangen-langen ta awan amok alaka basulaken ka ditaden na awan nagbasula ta inaramid kumet amin a pagragsakan ngemanya insubad mo sinagtamlaeng to'y puso di mo inilala napudno nga ayat ko karing kanya ingkat tinalikudan martir a puso na ikala anya pa'y ti serserbina nasampit alangen-langen ta awan amok alaka basulaken ka dita den na awan nagbasula taimpay ko amin akabaela dita den na awan nagbasula sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat nang keltay kadagiti arapaan
Aramid kumet amin pagragsaka Ngemanyat insubad mo Sinakamlaeng to'y puso Di mo inilala Napudno nga ayat ko Karing kaniya Inka tinalikudan Martir a puso Na ikala Anya pa'y ti ser-serbina Nasamit alangen-langen ta Awan ammo Alakabasulak ken ka Dita tendam Awan nagbasulat What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition.
anak ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agparin successful celebration again for our city of Candon. Thank you. Maraming salamat po. Good night. Well, subyanan tayo di programa na yung hanggang music and memories, si Kaken Tinapalabas. Bagaimana man nagiti sponsors dito programa na yung ti Lamotek Restaurant, where you can enjoy the tenderness and juiciness taste of its chicken inasal. Unli rice data. Dapat na kita'y menuda po, padasin nyo, pianggang, bagnet sisig, pork barbecue, fried bangus, fried chicken, lumpiang Shanghai, uy, pansit gisado, ayun. Lamotek Restaurant, masarakan iti Block 7, San Jose, Candon City, iti Caburaw, Santiago, Ilocos Sur, Timet Santa Maria, Ilocos Sur, kastamoten iti Ayusan, Santa Lucia, and of course, City Barangay del Pilar, Tagunin. Balin nyo pa yung order po for delivery and pick up. Mawag lang iti 0916-513-5570. Lamotek Restaurant. Kukwa kaya ni matpatunan na ginagasawa at Solomon ken Lilia Ubuan Abaya and family. Kasama ti Creamline Ice Cream. Nalaka, yung nagpaiduma at traman ng ice cream. Mabalin ka nagiti partition na niyaman ang kondisyon di panawen, no, nagiti okasyon, at the cream coolers, ito di sang-sang baikon maminsan, yan. Cream cones, yun. Cream bar, cream cups, jumbo cones, fruit jolly, Pinoy classics, adu. Lagi ko na nga tab barkad, spang barkada, perfect for sharing. 1.3 and 3 liters. Creamline Ice Cream, magatang ka nagiti designated outlets dita lugaryo. Thank you, Sir Joseph Clemente and family, iti J. Clemente Trading. And of course, si Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Masarakan na ito, iti Santa Lucia, Ilocos Sur po. Kada kayo nga biyahero, motorcycle riders, bikers, kada mo pa yung makarikna iti panakabisin along the way. O, dumawas kailangan dito Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Abagatan lang di Santa Lucia Public Market. Dito'y nakindaya po. Dagdakkel na dyan, karatula na dyan. Makita yung mat. Ado nga po tayo, tingkay pagpilyan, ay mas na gito. Dagita dunga ko na dakat, han nga nagimas. Kanya ko na ko abra. Nagraman. Kung natin sa mic niya. Naraman, dagitay putahe. Ngayon kay Pilyan. Iti Susan's Eatery. Nagraman na day bulalo. Sinangla. Yan kasama tayo kay pinapaitan. Well, gawat na pa iti made to order for all location. Dalagi nag-birthday, dalagi nag-kasar, na dumapay nga mabalindang cater. Wala nyo nga cater da. Tumawag lang iti 0916-565-9305. Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Kukwang kinimat patulan na ginagasawa ada Manik and Susan Huven and family.
And of course, kung panunutan nyo ti pagluganan ng iti ubing yung panag-eskwela, hanlaki nga medyo hanlaki nga adayo magna iti main road kuno iti highway na medyo delikado magkiti niya ilis-lisi tayo dagiti ubing tayo ti disgrasya ay kahante nga papagnaan ka kitang lugar kadaldalan ano kahit sumat Poseidon Bike Shop ti papanan nyo apo ting kay gumatang iti electric bike pagluganan na iti ubing yung mapan nag-eskwelahan nga una mapan kayo mapan kayo iti palengke ang laki nga magna iti highway una mapan kayo di igid ti baybay ayan pagluganan nyo na samay han kayong lisensya ti driver's license ang kayong helmetan huwag motor kayo anyo pa'y masapulan di pan gasolina walang crudo gasolina sa awan niya motor kumatang kailangan iti electric bike at dati Poseidon Bike Shop di kalidad kan affordable electric bikes tila ko da apo da two-wheeler, three-wheeler, one no four-wheeler nga electric bikes. Ada pa 2-seater, gagingat 7-seater. Poseidon Bike Shop, Masarakan, iti Gaso Building, National Highway, San Jose, Candon City. Asidaglang iti Candon South Central School, National Highway dito apo kantong mapan iti Lamotek Restaurant. Iti Met Baliw Daya, Santa Maria, Ilocos Sur, along the National Highway dito iti barangay Barungubong Mat, asidaglang ti Yuri Gasken, ti Santa Lucia Public Market, abay ti Bangko. Kasamat nga nagitay taga Abra, damot DJ Poseidon Bike Shop, dita Rizal Street, Zone 7, Bangged. Winoan, no, dapay may isang lako mo dita. Kukamot lang ni Neil ito, anak ni John. Neil Bike Shop, dita Bangged, Abra dito. Mabaling nga cash on delivery, home credit, online banking transfer, GCash. No, darag iti sa lunsod yung mapangkailangan yung Facebook page da. Poseidon Bike Shop. Muna tumawag ti 0995-596-2349. Kukwa ken imat matulan na ginagasawa da Johnny John ken ni Marites Dolormente and the kids Daniel ken ni May. Poseidon Bike Shop. Thank you so much. Kada gito'y sponsors dagiti programa tayo Sika ken tinapalabas. Padanan nyo ti panakay basa ti tampok kasalaysay surat ita malem. Biyak ko umatayo ako inakon sa bali alupong di mabiit tagsubli akon dita si bay mo Aguraya ayat ko panagsulim tuy sidong ko ikarin nga adda akto apinanawang nga inay ayat mo Nailay ang kanta ng bukil kadata nalawa at taaw nagbaetanta Pagkasen tala
akin ka, laeng daytoy apus ko. Naiday at kanta ng bukid kadata, nalawa at taaw nagpaetanta. Pagkasen talakumar iti oras, panagin na yan ayata nasami anak ka na. Naiday at kanta ng bukid kadata, nalawa at taaw nagpaetanta. Pagkasen talakuman iti oras, panagin na yarayata nasamit anak ka na. Panagin na yarayata nasamit anak ka na. Panagin na yarayata nasamit anak ka na. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isuda ti makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas.
mitintay panagsubli. At yung rudan ngentay denggen. Basaek man dito'y surat. Ti maysa pagayam. Maysa pagayam ako na Dear Manong June. Umunay ti amin kablawang kayo mampay ngawan labas na. Kasama ten karagiti padak kamang tartarabay iti makaliwliwa programam naawisak ka nagsurat gaputa kayat kumet nga ibinglay ti kapadasa kidibiyag. Asapay lang kumat, makaibati akmet iti adal ken inspirasyon. Siya gayam ni Fernan Manong June, saan ko apod-pudno anagan, ken dispensarem kuma, tadyakon inlanad pa iti address ko. Rugyang kasalaysayan ti padas ko, idadak pa lang dita pagilyan tayo Pilipinas. When gaya Manong June, ada kita dito'y Saudi Arabia. Mangmanggend. 5 na taweng ko dito'y ket babayan iti internet. Mabuybuya kami dagiti programa iti telebisyon. Ken iti cellphone. Numagrugin di programa Manong June. Awisag matan dagiti roommate ko. Tapno agdengeg, kaya nagbuya kami kadagiti nagduduma apakasaritaan ti biyag. Ngayon ka ibasbasa. Ti may sapay gayam manglinglingay kada kami nagtrabaho dito'y abroad, Manong June. Kadagiti patpatangatang mo nga sonata, wendo giti Ilocano akang kanta. May sa kadagiti avid fan, dagiti Ilocano singers. Numangeg kon, dagiti Ilocano love songs, malaglag anan maten to'y riknak. Idadak pa lang dita Pilipinas, Manong June. No dagkasar, sigurado nga dapasalan na itirabi, ket may saakmet kadagiti kuto-kuto, winukuto-kuto, iti salaan ako nada. Tumapok iti salunan no da kamin ti agbabarkada ti agsala. Siyempre, dagiti nagpipintas sa babalasang ti alupen mi. Dita, alam amok ni Sanyata. Manong June napintas kena emma a babae. Kakuyog na met laidi. Dagiti kakasinsin na anapan nakisala ti Daydi Rabi. Kanayon latan iso ti alupek nga isala. Iti damo pa lang apa nakakita ken kuha na Manong June. Adan rimusing ariknak ken kuha na. Kalpasan ti pasala. Kinadaw ko nga rod kenkwana asyaklangan ti mangitulod kenkwana nga gawid. Ket sa anak met nga rod nga napaay tilayta panggep ko Manong June, imanugot nga itulod ko ni Sanyata. Nagnagna kami ang nagawid kaputa si dagmet lang ti balayda iti lugar ti nagkasar. Hindi naitulod ko ni Sanyata Manong June. Kuna na, nagyamalaklauna iti pa nang itulod mo kanyak dito'y balay, Fernan. Ket kuna matawantan niya man na Sanyata.
Asapalo kumata, maulit tumanan na gito'y, wano na ito'y panangkuyukan ka. Okay lang, Fernan, ket ulitek manan, tagyaman kan ka. Kasalaon ay aragsak ko, iti day diagundaway manong June. Pinanawak pa yan, dagiti babarkadak, tapno makuyog wala ang inisan yata nga agawid diti balayda. Saan na narigat nga sitgan ni Sanyata, panagriknak kat kasla, nabayag kami nga agamam mo. Kabigatan na manong June, kan-kansyawan dak dagiti babarkadak, gaputa, kila atakla kanon, na nagpukaw itilay di arabi. Imbaga maten kadakwada ti makagapo, no apay a pinanawak ida. Kalpasan da ita panagsasarita may isimkan manen, iti isip ko ni Sanyata. No kumauso idin ti cellphone, kanayin ko kumang awagan iti cellphone na ni Sanyata manong June. Sana balik ko nakta amukmeten ti balayda, at pasyarik tulaangan numalpasan ti trabaho. Ladanon nga rod ti rabi, pimasyara kiti balay da Sanyata manong June. Kaya't ninanang natin ang lukat ti daw, kaya't gagangay ti umayag daton na baro, at damat insagana kasagot para iti pamilya na. Kastamet ten ti isagot ko, iti babae a pagdatunak. Iti palagsang umikinisan niya tamanong June. Nagpudno ak kensigida kanya na. Sa anak ko nga palpalikaw pa isan yata ay mayak na umayak agdaton kan ka. Ani manong Mang Fernan, diyak mo namaan ng datong ka kanya ka. Ay pasensya kan takila ati umay ko pa nagdaton sa nyata, kahit pudno na sinaw, ti panagayat ko kan ka. Ang mga nuwakmaklat ka lang, Fernan, ay sigurado ka di itang ibagbagam kanyak. Ay, sigurado ako sa nyata, sikat ipagpitpitikan to'y pusok. Ay, ayaten ka. Fernan, alasapay kumata di na kagura sa nyata, bagbagak lang tipudno amarikrik-nak para kan ka. Impas nagkungarod tinagdaton kanisan yata manong June. Rinabi ang mapanak agdaton ija balayda. Ipanagnak ko ang napudnuak kan ko ana. Nasingpet ti ina ni Sanyata, ket ayos lakin ko ana ti rinabi ngay sa sarungkar ko ken ko ana. Jakmet kayata dadael ang dahita apanagtalek da kanyak. Basig a kinaimbag ti pakpakita kadakwada manong June. Ay atek ni Sanyata ket kaya maupay, tidak ita panagdaton ko kankwana. Saan kumat kading apuraan no kaano asong batan na, tidak daton kong ayat. Kaya iti na minsan manen na rabi manong June ngayon nak simang bay iti balayda Sanyata.
Naibaga manen tipudpudno. Ngagagarak ken riknak ken kuana. Yung kulala, kagurayak pailaan kano. Hindi na minsan nga daw, nagdamang timaysa ka ng iti barkada. Kumusta nga, hindi pa nagdaton mo kini Sanyata Fernan? Anda ka di namnamam. Diyak pa nga ron masigurado no danamnamak, Jess. Kaya tinapatay kang tultuloy lata, di man nagdaton ko ko na Kaya lalaingim ni Fernan, mga ano, anda makaunakin ka. Yan. Pagbaglaang di posible mapasamak Fernan amamute na pintas ni Sanyata at sigurado saan lang nga sikat ang datong kinkwa na adu kayo tiket ko sa uwen basta ramidik amin at no siyak tipilyan ni Sanyata, Jess. Agpaisulaw na itimbaga kanyak ni Jess manong June napintas ni Sanyata kat saan la siyak tiagdatdaton kenkwana. Sa anak ro da nagsarday, agengga, amariknak tinamnama manipod kenkwana. Nabang-aran diriknak, idinakunan na asapay lakuma. Tadinak to pasakitan, di mun to pasaktan to iriknak. Kaya't kadi asa uwan deta Sanyata deta sungbat mo. Ti datdaton ko nga ayat ken kaket awan Fernan ayayatan kamet. Ay, yes. Siya akong ti kararagsakan na lalaki dito rabaw ti daga Sanyata. Agyaman hak, iti panangaklon mo kanya. Jakon may ladawan, ti kinaragsak ko, iti daidi panawan, manong Jun. Uray ko lang na ipukaw, tinakaro aragsak ko. Kamaod dyanan na nagunod kumetlang ti ayat ni Sanyata. Naglabas ka ro, di siya magmamano atawen, manong Jun. Kinidaw ko, ti panagkalaysami adwa, kini Sanyata. Kadami tanurnong ko, ti dahi dia panawen. Ket kabayla ko nagastusan, ti panagkasarmi. Inawis ko nga ro, dagiti dadakkel ko, tapno makisarita kamin, kadagiti naganak kini Sanyata. Tapno maurnusen, ti panagkasarmi. Kaya natinong arod ti kalaysa manong John, nagkasar kami kay Sanyata, iti simbaan. Di maraimet, dagiti kakabagyak, kastameten, dagiti kakabagyan ni Sanyata. Kaya babayan, di kaasi ti Diyos, saan met anatukol ti aklo ako nada, nawadwad tin saganami amasida. Nalpasan ti kalaysata Sanyata, kaya nagawid mo tayo nag-ibisita. Huwag nga Rod Fernan, kahit kumatan ti aginana.
Maawatang ka, kaya nabandog ka, nakasikaso ka, nagiti sa ngailita. Kasanumat kami, nagado, nagitimay sa ngaili, Fernan. Kababain ba't no, diyak kita ikaskaso. Ala, kaya maturog tangarudan sa nyata. Rabi na yan. Naglabas ka ron, nagbita naglabas ti oras manong June. Inyawid kumaten ni Sanyata iti balay mi. Kat kabayatan ti panagurnong ko, nagdaad kami palang kani Sanyata iti balay dagiti dadakkel ko. Impasnek ko ti nagtrabaho tapno makaurnong ket makaipatakder kami iti bukod mi a balay. Naglabas manen di si magmamanuatawan. Inot makaipatakder ako ni ti balay manong June. Simple laing ang balay. Tinapateg. Addan kabukbukudan mi ataeng. Fernan, lakay, di kan samot lagin dinanan, ha? Papambannog ka ng trabaho. Adyak marik na ti agbannog sanyata bakit? Di napatay, makaurnong ta para iti palagpas ngay munto. Yung kasano, no, makaala ka ti sakit ka po ita, nalabas pa ti parang trabaho, mga Fernan. Awan ti rumbeng pag nanagam, sanyata. Kabaylak na ito so dinaklatan ni Kaskaso. Kisman nga rod. Kagidnan, di pa nagpatakder ko, ti balay, ti pa nagsikog ni Sanyata manong June. Amin na panagsakripisyo, aramidek, tapno, naragsak lang ti asawa. Jakayat, maupay kanyak ni Sanyata. Nagkariakan ko na adyak tupulos baybayan. Jakmet kayat marigatan ti panagsikog na. 5 na bulan ti tiyan na idi, iswa naginaya din, nagitigaraw na. Sanyata, bakit? Tangka unay nga gargara, unay, siya kung di makamong trabaho, dito yung nagtibalay. Sana mabalin, lakay, naskan nga ang tinulong tayo na nagtitrabaho, dito yung nagtibalay. Samay-sapay, kabailak pa yung nagtrabaho. Ngamnay, nakadagdagan, nadagsanan ta dyan mo. Amang ano dakas pa, di mapasamak yan ka. Ay, naska na, watwatag ti Bagik Fernan. Jakpat, kaya't nga maikan dito balay. Well, manong June, nagaget ni Sanyata. Numabalin, iso amin, tagtrabaho, ito yung nagtibalay. Nagaget, naglaba, ken naurnos, dagiti badok. Do sumang petakon na nagapoy trabaho, adamat ten na kay dasar, akanek. Iti
Di may isang arabi, Manong June. Kilaat ang nagsakit ti tiyan ni Sanyata. Itaray ko kuman iti asideg pagagasan. Ngam nagkedked. Kuna na gagangay la kanuda ito'y sakit ti tiyan na marikrik na na. Awan kanumet rumbeng nga pagdanagak. Jakarod binaybayan ti asawak agengga nagimbag metlaeng ti sakit ti tiyan na. Wen Manong June, madalagan na klauna ito nang nangruna dandanin. Di pa nagpas ngay na. Dua lang nga na bulan, timor uray. Ipas ngay nan, tinauna ang anak mi. Bakit? Oh, saan ka din yung bagaking ka nga di ka unag bambanog? Kabailak pa na ito'y nga trabaho, lakay. Di na ka di pagdanagan. Jakmet la kayat ti, tugtugaw di lang tangad awan ti raramidak, kadadang kapsutak. Sige, sika lang aron ti maka mo, basta di ka nga bambanogan. Masya naklaunay, kinisan niya tamanong June, numabalin talaga adyak pagtrabahuan ito nagtibalay. Kinanasarita karod ni nanang ko nga isupalaang ti makamu at tumulong kinisan niya ta kabayatan ti ba nagtabahok. Iti manugot met ni nanang, iti ay di asing-asing ko kankwana. Dandanin di palagpasngay sanyata, isuanas kan launay nga da kadwana iti balay mi. Jakmet mabalin nga aglangan iti trabaho Manong June gaputa sayang metlaeng ti maaldawak. Tapara metlaeng ti agbalintong anak mi dagiti masapulak. Awan ti rumbeng nga pagdanaga manakaw. Pantayak ni Sanyata ang asawa. Nagyamal klaunay nanang. Nagsayat ka din no. Adda ka. Kadwa ni Sanyata dito'y balay. Kabayatan ti kaawang ko. Tanaga na kaming kanayon. Hala, agtrabaho ka kiti barong. Ha? Saya atam ti agtrabaho. Tapno, danto, busbusan no. Pasngay ni Sanyata. Talaga kasta teramidak na nang jak baybay ante asawa ken ti agbalintong anak mi. Pagyaman aklaunay ti adda ni nanang ko, dakkel ti may tulong na kada kami nga agasawa Manong June. Kasanulangan no awan ni nanang, awan meten ti pangibilinak kinisan niya ang asawa. Ngem iti may siyang aldaw nga ipapan ko pa nagtrabaho iti opisina. Kasla nagdagsen triknak Manong June. Dandan ni Jack may askaw dagiti sakak ngumadayo iti balay mi. Jakam mo, no apay akas jay idi tinariknak. Well, tituloy ti salaysay ni Pagayam Fernan intay to subyanan kalpasan laing ka na ito'y sumagmamano a komersyal.
lalaki ako, naging si ama ti balbalay, tete tuma ako, ti asawa tayo. Ti original nga asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kasla na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay ti maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati balay da. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Ito ay may tata rigede barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasalamat na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay da datoy nga nayon yay multicab nga Sakbay, ngantay tuloy, ti salaysay. Happy 41st, 41st wedding anniversary ken ni Rolly, ken ni Kathy Gabor, iti San Agustin, Ciudad Ticandon. Aba, ang tagal na. 41. Happy wedding anniversary, kakabsat. Happy birthday mo ken ni Paul Genesis Eugenio. Ading ni Edith Eugenio. Paul Genesis Eugenio, happy birthday. Ken kadagiti dumapay nga birthday at tangal daw. Ken dagiti dumamat nga agsaselebrar no niya mo dagiti kay laglagi pa na selebrar ni tangal daw happy celebration. Dati apo ti addang manarabay. May bendisyon ken nananay pay asalon natyo. Ituloy di pasalaysay ni pagaya ma-Fernan. Idamay siyang aldaw ngay papan na kano iti trabaho. Kasa nadagsen, Derek Nana, dandanis kano, saan na mayas ka o nagitisakan ng umatayo iti balayda. Diyak mo manong dyan apay kasya iti marikrik na. Sa anak metla makaid na iti adakon iti trabaho, nagpigsa ti panagtibay iti parukong ko. Kaya di saan mabayag, imawag ni Nanang iti telepono, emergency.
Kinagpasngay ka nun, isan yata ang asawa. Kinagpakada ka ron, sigida iti manager ko, kinagturungak kadagos iti ospital. Kasinabat na kadagos ni nanang iti labi iti ospital. Agsangsangit. Ken di na dandani may balikas. Ti ibaga na kanyak. Ayan ni sanyata nanang, nagpasngay ka din, ken apay ngagsangsangit kayo. Anak, naskan nga patigkiram ti pakinakim mo. Anya ti ka ng asawan na itananang. Awanan ni sanyata. Anya? Awanan ti asawa kanya ti ka mga asawan nanang. Natay ni sanyata kalpasan ngay pasngay na ti anak yo anak ko. Anya? Saan? Saan na punno tayo magbagayo na na? Makawanan na. Iho. Intaray ko may talagos ti asawam dito ospital. Sigur ni ti doktor, anang tamingken ko, ana. Komplikado. Ti pa nagpasngay ni sanyata. Anya? Saan na nabailan ni sanyata? Ti pa nagpasngay na anak ko. Dandani mapukaw ti limbong ti panunod ko ti day di panawen manong June. Natay ti asawa ka nagpasngay. Inlimed kanyak ni sanyata. Nga dagayam na dagsen asakit na iti puso. Nga isu ti may sa rason no apa ipimusay ti asawa. Babae, timpas nga ni sanyata manong yun. Nakakaasimet ti asawa. Di naman na kita, timpas nga nga anak mi. Natmuan kami iti arapa, apadakkalan mi na imbag ti anak mi. Agtinulong kami ang mga iwan kenkwana. Ipateg, ken ayaten mi tagnanayon nga manyan daytoy napasama. Imbati na kanyak ti anak mi nga isuot ti pakalaglagipak ken kuana. Nagsaemman daytoy pasamak kanyak sinursurok tagbalin ang natibker para iti anak mi manong yun. Agengga kadagiti panawan, jak payla malipatan, dahi sanyata nagbalin, nakatakunay na iko iti biyag. Balasang itan di anak mi manong June, nalpas na baten di panagadal na, kaya tagtabtrabahon. Sa anak meten, anang asawa pa'y manong June. Taday nila ang sanyata ang asawa ti ipatpateg ko. Tungpal biyag. Dandaniak meten agawid dita Pilipinas ket panggep kun tagretiro. Gaputa lumakayak meten marignakon ti panagkapsot ti bagik. Katalakastan manong June agyaman ti panangibasam iti patas ko ti biyag. Tuy pagayem mo Fernan mangibat-bati tayong nga oras kada kayamin. Well, itang arod gagayem tinakabuklan na ito'y salaysay. Kapan iti surat na dito programa tayo. Ipagayam Fernan.
Yan po sangwanan nga mang tada kiti auray ababalayng mensahe para kini Fernan. Aputi da ito'y panangibinglay naman iti salaysay na iti biyag. Adinan to pulos malipatan ay sublianan tayo da ito'y kalpasan lang iti sumagmamano pamalagip. Bueno, kagayam tayo sublianan nga rin di programa tayo. Sika ken tinapalabas. Di oras tayo sa 15 kalpasan ti alas 2. Iti malam. Philippine time. Pero talaga tayo dangdangag sa baling nasyon. Sa baling, di balasyo ti taaw, sa baling ti oras da. Tayo nga rin nanggagan ti salaysay ni Pagayam nga Fernan. Katiman ti ababamat nga mensahe para kinkuala. Well, Pagayam ko Fernan. Nagyam mo na ako titing ka panangibing lang iti daytoy kapadasam iti biag adim pulos malipatan. Kung siya sino mat siguro niya anang malipatan di kastoy nga pagteng iti biag na. Tauna yan ang nagkasang apasamak. Nagdagsen
nga panunuten. Timbati na ka ti asawam. Kaya timbati na ken ka ti anak yo. Ragsaksakmat kumano dapat langan niya. Yan, talagang kasta lang siguro ti gasat ni Sanyata. Di talang ti pagpatenggaan ti biyag na. Ti napatay kita kapsat, naka-move on kan. Yan. Naka-adal, nadamat trabahon ti anak mo. Karagsak. Panawan met siguro nga kunam aden naam gawid kan ket ditoy kan nga agyanen agretiron kasi tinay bagam ya. Nasayat launa dita nga panggadeng mo pagayam ko Fernan. Ya po Diyos karot ti kanayon amang tarabay kada kayo nga agama. Kat ti mga rot, ti may isang sonata nga inakidaton kan ka. Sa pala kumata magustuhan. Napanek ka kinapunutarnaw ni pamatek Pagarupek ngamin kaluklukwen naglaeng ngem saang dayam tasya ti ay ayate Yamanek panagusto kaniya huray among ngaat kan naglabasa ket sapay lakuma ta iti agnanayon italimeng ibalun na di tapuso Dagiti adunga uyuyaw ken numusi ayan ayat tadi dan tumaperdi Riniburi buntunga pamadakes nga sao jaktuwi da pulos ikaskaso Pagrasa
nangigan, intay nga rod nangigan namuan ti nakabuklan dahil sa laysain ni Pagayama Fernan. Kaya awisin kayo mayat nga no, daman na kita'y kapadasan nyo iti biyaga dayo pulos malipatan kahit yung mga binglay dito yung programa tayo. Ipatulog nyo lang laitang sa laysay babayan ng tingkay panangisurat. Kaya ipatulog dito yung programa tayo, Sika Ken Tinapalabas. Care of Dear Manong June, DZTP, Radyo Tiradpas, Barangay San Nicolas, Candon City, Ilocos Sur. Kasama at nagiti Daniel, damo nagiti lakasa yung Daniel. Pwede nagiti naputar yung Daniel alaki. Patuloy nyo lang dito programa tayo. Kablaw man ni Yulimar S. Domingo, Fe Domingo, dita Nalvo, Santa Maria, Ilocos Sur. Padanan nyo mat ti panakay basa, ti may isang Daneo, manipod mat ti may isang napatay nga kaibigan. Nagkadwa tayo kanayon, iti programa tayo. Daneo manipod ka ni Brenda Gaboy. Magtumapay, ti may isang sonata. Sabay kong matain ka, maliw-liw
dati kanta't ang musika. May sumpong luapay ang nagsiningit ka. Diyak tumalipat na di ipa ay mga ayan. Uray di na kita tinabayan. Dito'y lagi ko di ka mapunas. Baya makanta ka, naputa ko asunata. Apang suman kukin ka, buong to'y biyakin ng naman. Tanong awan ka awan at kita, ket sabay kung matain ka maliliwa. Ang nanayong tuakan kantaan ka, nula kita di ka mauman. Baya makanta ka, naputa ko asunata. Apang sumat kukin ka, buong to'y biyakin ng naman. Tanong awan ka awan at kita, ket sabay kung matain ka maliliwa. Ang nanayong tuakan kantaan ka, nula kita di ka mauman. Ang nanayong tuakan kantaan ka, nula kita di ka mauman. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries. From the 38 barangays apo nga identified.
Sa ito ay may tata rigide barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigide barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigide kasapulan da o darigide masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada. Sa pulan daw na dato ita nalawa nga minti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugay da. Sublianan ti programa tayo. Ito yung na kingarudan ni Basta na ito'y dani yung entay naawa tita. Manipod ken ni Pagayam Brenda Gaboy Telangigan Segundo. Kuna na to'y kan kamanong June. At tuyak manen nga umay makipagpaset iti da ito yung programa. Sika ken tinapalabas. Kat sapay gumay iti apo ta pada-pada tayo nga da iti piyak ken karadkad. Tila ito'y simangbay baro atawen. Kaya ito yung arudan ti daniw ko. Kaya pinutar kaya pinaulwak iti agurayak ken ka. Agurayak ken ka. Iti tunggal aldaw a panagkuykuyog ta. Anyan naragsak ti innak marikrig na. Narway asal sarita ken lalailo kasla. Saan ngagpatengga. Isem day tarupam nagpintasen na buya. Isasangbay mo dito'y biyag, agyamanakyan ka. Nasamit ngayan ayat, narway alangin-langin, isudat pagbiyagan ken sariked-ked ta. Talentalek tunggal maysa, mamagbalin na sanggirta. Kawar ni ayat, timang balod kadata. Kastanda ni pamateg, awan patenggana. Aldaw ang naglabas, nagpakada ka. Tamapan kag sapul,
para iti pamilya. Ket pinalubusan ka, ajak man la nagpangadwa. Ngamimbagak ken ka, adi kanto kumaagsapol iti sabali, bayat kawan mo ditoy den na. Si tataleka kayat ko, anang palubos ken ka. Ngawan man lang pulos, panagked-ked ken pananglaped kula kuma. Tataamok, balunem karkari, ken nagsapataan ta. Ngawan to, ti makapagsina kadata. Ngem nigasat, narabak, kanyan aya. Ta iti kaawan mon ditoy den na. Inot talimami isen dayta apanagayan. Awan pa yan panagpariknam ken awag mo kanyak. Nalabit nga dan, tinangisukatam kanyak. Kanyan nga ulpit mo, tatoy pusok kitin ka sinugat. Awanen, kadjakon amang namnamapay ken ka. Tatoy pusok in kulbom, di mo man ammo nga inilala. Impay kumet ti amin ko, ngem paraken ka. At dapay lay, ti pagkurukurangak, di mo met nga rod, di baga. Ket no ti panunot mo, ketagurayak ken ka. Dispensarem, ta saanen, jakon agpakamaagpay ken ka. Patenggalangan nga roden manong Jun, tuy nanumuha daniw ko, pasensyam, lakuman. Tada akinabaylan, tuy nakiro panunot ko. Tapapaanawa pa'y met dagito'y taraken ko nga aso. Manong Jun, again, thank you so much. God bless you always and more power to your program, si Kaken Tinapalabas. Tuy kapagayam mo, Manartarabay, Brenda Manzano Gaboy, Alangigan Segundo, Candon City. Well, nagsaya at nagpintas sa Daniel, pagayam ko. Thank you so much manan iti panakipagpartisipar mo. Babayan iting ka panangi palakay manan iti ito'y nagpintas. Makapaawis, rik na. Maka-inspirar. May isang adal, Daniel, ngayon ka manen ni Paita. Malam dito programa tayo, si Kaken Tinapalabas. Katkas panagyaman, pagayam ko at timang nga ti may isa sonata, ngayon nakibaikan ka, ken dagitibat patay mo iti biyag. Pa'y di maininawag si kanti kikis day tiriknak adungarapap na bukel tuy
Musika ti biyag ko paset na ka, kasilpuna ka at anges ko ken kararwa, gapulaeng ken ka bituena kita, akas magis jay baga iti agsapan. Kas maladi ka maragpat o musika, taaduari gating nagpasaraken ka, arig na daytoy biyag ko na ipusta, magunod ka laeng o musika. Agkupas dun to'y timet ko agdan tulakta, mangmangega manahumbi asunata, babaen kadagiti na urnong nga plaka, addak tulakta kaduak ni musika. Danggayan na naagkanta, tapno nga samsam ipanaglangen ta, babaen ito'y akanta, ipek sa kiyaman ko ken ka panang tapayang, kanyak nga awan sarday na. Kamet lagapu anagam amutan, kat sabay kumata di ka maumuman, kadagiti ayog nga isagsagot ko ken ka agnanayon, tukuman nagpagayam ta. Kas maladi ka maragpat o musika, kaaduari gatin nagpasaraken ka, arig na daytoy biyag ko na ipusta, magunod ka laeng o musika. Agkupas dun to'y timek ko agdan tulakta, mangmangega manahumbi asunata, babaen kadagiti na unong nga plaka, addak tulakta kaduak ni musika, babaen kadagiti na unong nga plaka, addak tulakta kaduak ni musika. Iti
Damagek man ken ka no ay ayaten nakmetlaeng tangamin jakap-kap nekan no di sikat mangisawang adut sayang guseng kasladina pagkugustuan takinunam kan panjak maibagay tasadya gamagek man ken ka sinutpud no nga ta puso tay kadi madamdamag ko wenno siya timan anano mo kaya't kulat manigurado kaya't kutay na baybayso tanarigat ti may kulbo lumang limlimo ta ayat mo. Well, gagayam dimteng mananti oras. Sentay agsisina, itamalem. I thank you mananting kay panarabay sa palakumata na liwliwada kay manen nakasitisigod, uray, apag kanito lang. Well, agsublit programa na yun tunumay Sabado manen, programa tayo na poluan. Sika, Ken Tinapalabas. Kadwa karon di DCTP Radio Tiradpas nga pumakadapan samantala. Dennis Avillonar, iti met DCTP Digital TV ken YouTube. Ken kasama tayo iti Facebook. Joe Marie Habab. And of course, sa timanan, pumakada ito'y pagayam nyo, piloto yo. Pagayam nyo tirangatang ken kadagiti lang langalang, your dear Manong June. Nagalalwa tayong kanayon. Keep safe, everyone. Kanayon tayo karkarag ti Apo. Pagyaman karagiti bendisyon ngayon na ipapakay kada tayo. Hindi na aldaw-aldaw. Hoy, Domingon bigat, wen? Ang mo tayo ti responsibilidad tayo. Go to church. Kaya pa nakapili tayo mayat nga mabenbendisyonan di tinaldaw-aldaw. Kaya nagwaling nga blessings kadagiti at mga tao. So enjoy the rest of the day. Bye-bye.